إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki li finn donn nou enn gran kado dan laform de din al-Islam, enn din ki pena dout li kontenir le sikse, li kontenir larmoni, li kontenir laprosperite dan dounia e dan axira, pou selwi ki li pe swiv sa din la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn prepar li, e kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba zot finn pratik li. Din al-Islam etan enn din ki konplet, etan enn din ki parfe, etan enn din ki li anglob sak laspe de nou lavi, an relasion avek lefe ki insan se enn kreatir ki li feb, enn kreatir ki ena mankman dan li, enn kreatir ki li fer bann pese, li fer bann erer. Alor din al-Islam obligatwarman finn bizin ansegn nou kouma nou bizin koriz bann erer parmi nou. E enn parmi bann fason ki Lislam finn mete, se nou koriz bann erer atraver an-nasiha, atraver bann konsey. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Ad-dinu an-nasiha", din al-Islam se le konsey. Alor mo konsey mo frer, mo frer konsey mwa, mo konn enn frer ki mo pena okenn relasion avek li, mo pena okenn lien parante avek li, me lefe ki li enn frer ki ena iman parey kouma mwa, mo trouv li pe fer enn sertenn pese, mo trouv li pe fer enn sertenn erer, alor mo kapav konsey li. De lamem fason, li osi li kapav konsey mwa. Alor din al-Islam, sakenn li konsey so frer, li konsey so ser, afin ki sakenn li vinn enn pli meyer mizilman. Me malerezman, sa kitsoz la, konsey, alor boukou bann dimoun, zot santi zot agase avek sa. Zot montre ki zot pa kontan le konsey, sirtou kan pe montre zot ki zot pe fer erer, oubien zot pe fer enn sertenn bann pese. E sa, se ti enn kalite ki, depi oparavan, ti deza ena li dan bann pep avan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki leprofet Salih, alayhi salam, li finn dir a so pep, "Walakin la tuhibbuna an-nasihin", me zot napa kontan bann ki konseye. Alor, avek sa febles la dan nou leker, olie ki bann dimoun zot kontan kan nou pe rapel zot, oubien kan nou pe averti zot kont lemal, nou trouv ki boukou dimoun, zot pa aksepte laverite, e zot vinn apandan avek bann pretex. Pa enn fason koz avek dimoun sa. Oubien Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe koz avek koler. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe efarous bann dimoun. Li pa ti pe servi bann langaz blesan. Li pa ti pe servi bann langaz dir. Li pa ti pe bles bann dimoun par so parol. Alor, kan nou tann sa bann argiman la, alor nou koumans gagn linpresion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki touletan li ti kalm, zame li pa ti pe fer koler, touletan li ti mou, zame li pa ti pe azir avek dirte, li ti pe touzour kares bann dimoun avek so bann parol dous, zame li pa ti pe servi enn langaz for. Me selwi ki li pou etidie sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou trouve ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun parey. Li fer, se enn dimoun li pe fer seki li oule dan prezans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou res trankil mem. Enn dimoun li pe fer enn sertenn pese dan prezans Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou kontign souri avek limem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pou kontign res kalm mem. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena enn sertenn fason kouma li ti pe azir anfas de sa bann pese la. Alor, bann ki azordi zot finn plonze dan haram, zot prezant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li ti koumadir enn dimoun ki li sour, li koumadir enn dimoun ki mie, li koumadir enn dimoun ki aveg fas a dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pena dout ki sa zame li pa ti karakter Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pa lakoz bann ki zot finn plonze dan haram, alor nou bizin les zot plonze dan haram, afin ki bann la zot kontign tir plezir avek zot bann pese, avek zot bann pretex ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li pa ti koumsa. An zeneral, bann frer, bann ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun de natir, li ti enn dimoun ki kalm, li ti enn dimoun ki li ti dous, li ti enn dimoun ki so langaz, li ti poli, me selman anfas de haram, anfas dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, finn ena bann moman, bann evennman kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ankoler, li finn lev so lavwa e li finn dir seki bizin dir. Se samem ki apel al-hikma, lasazes, met sak kiksoz dan plas ki bizin. Kan bizin mou, kan bizin kalm, kan bizin dous. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti mou, li ti kalm, li ti dous. Me kan pe bizin sever, kan pe bizin ankoler, kan pe bizin dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn azir dan sa fason la. Se sa lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E sa fason reazir la, nou tou nou pou dakor avek sa kiksoz la. Sirtou enn paran ki li pe kapav extra kontan so zanfan, ena enn fason ki li pou azir avek sa zanfan la. Kan zanfan la, li pe fer enn sertenn erer, parfwa li pou azir avek li avek douser, li pou azir avek li poliman, trankilman, me ena sertenn bann moman kot li bizin inpe ankoler, li pe bizin lev so lavwa, li pe bizin azir avek dirte, ki fer pou le bien-être de sa zanfan la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer khoutba, Jabir radiallahu anhu, li dir, so de lizie ti pe vinn rouz, so lavwa ti pe vinn for, so koler ti pe ogmante, e li ti pe dir, amma ba'd, li ti pe dir enn bout dan Khutbatul Haja, sertennman, meyer parol se le liv d'Allah, meyer gidans se gidans di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pli move kiksoz se bann nouvote, tou nouvote se bid'a, tou bid'a se legarman, e tou legarman li antrenn ver dife lanfer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so fizionomi ti pe sanze kan li ti pe averti bann dimoun kont sa pese ki apel bid'a la. Alor, inshallah, dan nou khoutba, nou pou get ankor sertenn bann evennman, bann lexanp kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe azir avek dirte anver sertenn bann pese. Enn premie lexanp, Aisha radiallahu anha, li dir, kan le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe ordonn bann la, setadir li ti pe ordonn bann sahaba, li ti pe ordonn bann la pou fer bann kiksoz ki trouv dan zot kapasite. Alor, din al-Islam, se pa enn din ki ansegn nou fer bann kiksoz exazere, fer bann kiksoz andeor nou kapasite, non. Me tou bann kiksoz ki Lislam finn inpoz lor nou, se bann kiksoz ki li dapre nou bann kapasite, e bann kiksoz nafil, bann kiksoz anplis ki nou pou fer, nou pa gagn drwa fer seki andeor nou kapasite. Alor, sertin bann dimoun finn dir, nou pa kouma ou, o Mesaze d'Allah, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn fini pardonn ou bann pese di pase e di fitir. Alor, par sa, sa bann dimoun la, zot pe dir, ou inn fer sa kantite ibadat la, me nou, nou pa parey kouma ou, ou bann pese inn fini pardone, nou, nou ena boukou bann pese ki pa ankor pardone, nou bizin fer plis ki sa ankor. Nou bizin exazere kan nou fer sertenn bann ibadat. Nou bizin fer plis ki nou kapasite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn konpran ki zot pe rod minn par sa parol la. Li finn ankoler, ziska ki sa koler la finn paret lor so figir, e li finn dir, sertennman selwi ki ena pli boukou taqwa, e selwi ki ena pli boukou konesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, se mwa. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe ansegn bann sahaba fer dapre so kapasite, fer dapre zot kapasite, se konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li, ki li pe ansegn bann sahaba, zot pa gagn drwa fer andeor zot kapasite. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer bann la konpran osi ankor ki limem li dimoun ki ena pli boukou taqwa. Si koumadir ti bizin enn dimoun ki ti pou exazere, limem li ti pou bizin exazere. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena pli boukou taqwa, li pe konpran, pena exazerasion dan din Allah subhanahu wa ta'ala. E si dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ena plis taqwa, li pe ansegn nou pou pa exazere an seki konsern ibadat, bann lezot kiksoz ki pa ibadat, eski nou pou gagn drwa exazere? Pena dout ki sa bann kiksoz la, nou pli pa gagn drwa exazere ankor. Alor sa, se enn premie lexanp. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn ankoler kan bann dimoun zot ti pe anvi exazere dan kantite ibadat. E koumsa mem, Jabir ibn Abdillah, radiyallahu anhu, li dir, Muaz ti pe fer swalat ansam avek Leprofet. Answit, li ti pe vinn fer imamat pou so tribi. Enn lanwit, li finn fer swalat Isha ansam avek Leprofet. Answit, li finn vinn a so tribi pou fer imamat pou bannla. Li finn koumans so lektir avek Soura Al-Baqara. Enn dimoun ki apel Haram, li finn vire, li finn fer salam, li finn fer swalat li tousel, answit li finn ale. Alor, bannla finn dir, "O intel, eski to finn vinn enn mounafik?" Li finn reponn, "Non, serman lor Allah, mo pou al kot Lemesaze d'Allah e mo pou inform li." Alor, li finn vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li finn dir, "O Mesaze d'Allah, sertennman nou bann propriyeter de bann samo ki servi pou sarye delo, nou travay pandan lazourne. Muaz ti fer swalat Isha ansam avek ou. Answit, li finn vini, li finn koumans so lektir avek Soura Al-Baqara." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn tourn ver Muaz e li finn dir li, "O Muaz, eski to enn fattan? Eski to enn dimoun ki li fer dezord? Eski to enn fouter de troub? Lir tel soura, tel soura." Alor, Muaz radiyallahu anhu, li pe vinn fer imamat, li pa pe vinn fer pese, me zis li pe lir enn soura ki long. Zis li pe lir enn soura ki long e ki bann dimoun zot ena sertenn bann responsabilite. Alor, sa longer soura ki li pou lir la, pou ena bann dimoun ki zot pou dan difikilte. Alor, nou pa pe dir ki aster bann imam zot bizin lir bann tipti, tipti soura, non. Kan nou pou al get dan sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve ki longer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer so bann swalat, me toultan nou bizin pran kont nou bann mousalli, e anmemtan nou pa bliye bann sunna ki Leprofet finn met an pratik. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn kone ki sa imam la, li pe met difikilte lor so bann mousalli, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ankoler. Get ki kalite parol li finn dir, "Eski to enn fattan? Eski to enn dimoun ki fer dezord?" Alor, lerla li finn konsey Muaz radiyallahu anhu. Li pa'nn dir, "Non, lakoz ibadat sa, mem to pe fer sipa ki longer, li pa enn problem," non. Kan ena enn erer, kan enn dimoun li pe fer enn sertenn erer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koriz sa dimoun la, e parfwa, get kouma nou pe trouve, li finn ankoler, li finn koriz li dan enn fason dir. E koumsa mem, parmi bann evennman ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti ankoler, se kan sertenn bann dimoun zot finn donn fatwa san konesans. Jabir radiyallahu anhu, li dir, nou ti sorti dan enn vwayaz, e personn parmi nou pa finn gagn, enn kikenn parmi nou, li finn gagn enn kout ros, e sa finn bles so latet. Answit, li finn fer ihtilam, e li finn leve. Alor, li finn demann a so bann konpagnon, "Eski lotorizasion fer tayammum li aplike lor mwa?" So rousel finn kase pandan li pe dormi. Alor, li pe demande, "Eski mo kapav fer tayammum?" Bannla finn reponn, "Nou pa trouv ki sa otorizasion la li aplik lor twa, parski to pe kapav servi delo." Alor, sa dimoun la, li finn bengne, li finn mor, parski kifer, sa finn infekte, sa dimal ki li finn gagne dan so latet la. Alor, kan nou finn vinn kot Leprofet, bannla finn inform li de sa evennman la. Alor, li finn dir, bannla finn touy li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bannla finn touy li, ki Allah touy bannla. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get ki kalite dir li pe koze. Zot pa'nn ena konesans konsernan sa kitsoz la. Zot inn dir sa sahabi la, "Non, to bizin bengne, to bizin servi delo, malgre ki to ena blesir dan to latet." Alor, atraver sa, sa dimoun la, li finn mor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bannla finn touy li, ki Allah touy bannla. Eski bannla, zot pa ti kapav demande, kan zot pa ti kone kouma gerizon dan kitsoz ki ou pa kone, se demande? Li ti ena sinpleman pou fer tayammum. Azordi, bann frer, bann ser, din al-Islam, li vinn koumadir enn badinaz pou sertenn. Tou dimoun alim azordi. Tou dimoun ki koumadir li koz enn tipe konsernan din al-Islam. Oubien li konn rode enn tipe lor internet. E azordi avek AI, ou poz enn kestion, li donn ou enn repons. E repons ki ou anvi, samem ki li kapav donn ou. Alor tou dimoun koumadir li pou koz konsernan din al-Islam. Mem zame li kapav Koran la mem li pa konn lir. Li pa'nn aprann konsernan din al-Islam. Me selman li pou reponn konsernan bann kestion konsernan din al-Islam. Li pou donn fatwa san konesans. Alor get ki kalite dir li dir. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir bannla, zot finn touy sa dimoun la, ki Allah li touy zot osi. Alor, bann frer, bann ser, li pa enn kitsoz ki sinp. Nou koz konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala san konesans. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou sezi lakonesans par aras li depi bann dimoun, me Allah subhanahu wa ta'ala, li pou sezi lakonesans par donn lamor a bann oulama, ziska kan li pa pou kit okenn bann alim. Bann dimoun pou met bann jahil alatet, bann dimoun pou met bann ignoran alatet. Zot pou et kestione e zot pou donn fatwa san konesans, zot pou egare, zot pou egar bann dimoun. Alor, konbien bann dimoun azordi, li pena konesans, li selman tou kestion seki ou avoy li konn reponn. Alor, avan ki nou koz konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala, reflesi bien konsernan so gravite. Pa nek prese pou dir gagn drwa, pa gagn drwa, halal, haram, faraz, wajib, et cetera. Alor, demann bann ki ena konesans. Uqba ibn Muslim, li dir, mo finn res an konpagni de Ibn Umar radiyallahu anhu pandan 34 mwa. Kisannla? Ibn Umar radiyallahu anhu, se enn parmi bann pli gran sahabi. Se garson de Umar ibn al-Khattab. Se enn parmi bann sahabi ki ti extrememan kontan swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor li dir, souvan li ti pe kestione e li ti pe reponn, mo pa kone. Kisannla sa? Se pa ninport kisannla. Ibn Umar radiyallahu anhu, bannla poz li kestion, li dir, mo pa kone. Li dir, answit, li ti pe vir ver mwa e li ti pe dir, eski to kone kisa bannla oule? Bannla pe oule fer nou lede vinn enn pon ver Jahannam. Alor Ibn Umar radiyallahu anhu, li osi ena bann kitsoz, kan li pa ti pe kone, li pa ti pe reponn. Li pa enn laont azordi sa. Kan enn dimoun poz nou enn kestion, nou dir nou pa kone, al demann bann ki pli kone, olie ki koumadir nou reponn san konesans, e ki sa li kapav fer nou trouv nou plas dan lanfer. E koumsa mem, Abdul Aziz ibn Rufay, li dir, Ata, E zot kestione konsernan enn kiksoz, e li finn dir, mo pa kone, kikenn finn dir li, eski ou pa kapav dir par ou lespri? Atar li finn dir, mo gagn onte avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li et adore lor later par mo lespri. Alor, pa met nou lespri dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Napa met nou lespri dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou pa kone, pa dir, mo panse li koumsa, oubien mo lopinion se tel kiksoz. Alor, sa se bann kiksoz ki shaytan li servi, lerla mem ki nou trouv bann dimoun zot tom dan legarman. E koumsa mem, Ibn Wahb, li dir, mo finn tann Imam Malik rahimahullah, li dir sa souvan, mo pa kone. Imam Malik, nou konn so stati dan sa din la. Alor, limem, li ti enn dimoun ki li ti pe dir souvan, mo pa kone. Koumsa, kan nou pou get bann oulama ki lor sunna, konbien fwa bann la zot finn et kestione, alor zot ti pe reponn koumsa ki zot pa kone. E parmi bann evennman ankor, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li ti ankoler, Aisha radiyallahu anha, li dir, pa ti ena okenn karakter ki Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam li ti pli deteste ki mansonz. Alor, ena bann karakter ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li pa ti kontan, larogans, lavaris, et cetera. Me parmi tou sa bann move karakter, seki ena la, karakter ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li ti pli deteste, sete mansonz. Alor, lerla li dir, si enn dimoun ti arive koz enn manti kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li ti pe touzour ena kiksoz dan so leker vizavi sa dimoun la, ziska ki li kone linn fini fer tawba. Enn manti ki enn dimoun li finn koze, e ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn kone, sa dimoun la linn koz manti, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn fason, li ti ena enn rezerv kont sa dimoun la. Li ti pe res lwin de sa dimoun la. Li pa ti pe apros avek sa dimoun la, parski kifer, linn kone sa dimoun la li finn koz manti. Alor, si enn manti, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li ti pe azir koumsa anver enn dimoun, aster dimoun ki, koumadir, li koni pou enn manter, enn dimoun ki li koni gramatin ziska tanto li koz manti, alor pena dout ki sa li boukou pli grav ankor. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa li ti pe azir dir anver bann dimoun. E koumsa mem Salama ibn al-Akwa, li dir, enn dimoun li finn manz avek so lame gos kot Lemesaze d'Allah, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, manz avek to lame drwat. Sa dimoun la, li finn dir, mo pa kapav. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, ki to res inkapab pou fer li? Ki to res inkapab pou fer li? Alor, lerla li dir li, se larogans ki ti anpes li, sa sahabi la, li dir, se larogans ki ti anpes li. Apre dwa di Profet kont li, li pa finn resi lev so lame drwat ziska so labous. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun ki, koumadir, li ti pe fer bad dwa lor dimoun. Li pa ti enn dimoun ki ti pe fer dwa kont bann dimoun. Me pou li montre ki kalite grav li grav sa aksion la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir twa, manz avek to lame drwat. E to ena tou kapasite pou manz avek to lame drwat. To reponn li, mo pa kapav. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer dwa kont sa dimoun la, ki li res inkapab pou fer sa. E sa dimoun la, sa dwa la, li port lor li, li pa finn kapav lev so lame drwat pou amenn ver so labous pou li manze ankor. Alor, get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma linn azir avek dirte anver sertenn bann pese ki sertenn bann dimoun zot finn komet. E koumsa mem, Aisha radiyallahu anha, li dir, Safiya, setadir enn parmi bann madam Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so enn samo li ti tom malad, e kot Zainab bint Jahsh, setadir lot madam, li ti ena enn montir anplis. Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir a Zainab, donn li enn samo, setadir donn Safiya enn samo. Zainab, li finn reponn, li finn dir, mwa, mo pou donn sa Zwif la, mwa, mo pou donn sa Zwiv la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ankoler avek sa parol la, e li finn abandonn Zainab pandan Zulhijja e Muharram, e enn parti de Safar, e dan lot hadith li mansione, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn al kot Zainab, e li pa finn donn li so par lanwit, e Zainab ti perdi lespwar lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kan finn ariv lemwa de Rabiul Awwal, lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rant kot li. Alor, get kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, atraver enn sinp parol ki li finn dir, li pa dir, non, mo madam sa, les li. Me so madam sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn koriz so madam. E li pa'nn koriz li avek douser, linn koriz li avek dirte, ziska ki li mansione, kouma nou finn mansione, bann la zot dir ki Zainab, li ti koumans perdi lespwar ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou retourn ver li. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sazes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, parfwa li finn azir dirte anver sertenn bann pese. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li finn sorti ver bann sahaba, pandan ki bann la zot pe dispite konsernan destin, zot pe koz konsernan destin, zot pe diskite konsernan destin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ankoler, ziska ki so figir finn vinn rouz, koumsi finn fons grenad dan so de lazou. E lerla li finn dir, eski se sa ki zot finn et ordone, oubien se avek sa ki mo finn et anvwaye ver zot? Li dir, bann avan zot finn et peri, kan bann la finn dispite lor sa size la, e li dir, mo ordonn zot pou pa dispite lor sa size la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn bann sahaba, qadar, se pa enn kiksoz ki, koumadir, to koumans diskite konsernan sa. To amenn iman dan qadar, napa, koumadir, zistifie bann kiksoz ki finn fini pase. Amenn iman dan qadar avek satisfaksion. Amenn iman dan qadar avek konviksion ki se Allah subhanahu wa ta'ala ki dekret tou bann kiksoz, e ki dan tou kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete, ena lebien pou nou ladan. Alor, kan li finn trouv sertenn bann sahaba, zot pe dispite konsernan qadar, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ankoler, e kouma li mansione dan sa hadith la, so figir finn vinn rouz. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe azir avek sazes, kan ti pe bizin dous, kan ti pe bizin mou, kan ti pe bizin azir avek trankilite, alor li ti pe azir dan sa fason la. Me sazes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, kan li pe bizin koriz enn erer, kan li pe bizin koriz enn pese, li pe bizin sever, li pe bizin dir, li pe bizin ankoler, alor li ti pe azir dan sa fason la. Alor nou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun ki li ti pe viz plezir de so bann swiver, me li ti pe viz plezir de so Kreater. Li ti pe ankoler fas a bann ki provok koler Allah subhanahu wa ta'ala. Alor si nou trouv ki nou finn vinn enn dimoun ki nou nepli agase avek haram, pese nepli deranz nou, dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li pe pas koumadir enn kiksoz inapersi devan nou lizie, enn kiksoz initil, enn kiksoz banal, alor se pa sazes ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou devlope dan nou, me se lamitie oubien lamour de shaytan ki pe dominn nou. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li protez nou kont sa maladi la. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Apre ki nou finn aprann sertenn bann lexanp, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir anver sertenn bann pese. Alor parfwa, nou pe ekout enn leson, oubien nou pe ekout enn khoutba, oubien nou pe ekout enn kozri, oubien enn rapel. Alor, ena dimoun li santi li vize. Li santi li vize parski ki fer, petet li ti pe fer sa pese la. Petet li ti dan sa pese la avan. Alor, olie ki koumadir nou plengne, li'nn viz mwa sa imam la. Olie ki koumadir nou vinn dir, mo pe santi mwa ofanse. Olie ki koumadir nou al fer palab. Olie ki koumadir nou al dir, mo leker pe fer mal, mo leker blese. Nou bizin aksepte laverite. Aksepte ki ou ti dan tor. Aksepte ki ou ti pe fer pese. Aksepte ki ou ti dan erer. E fer zefor pou debaras ou depi sa bann pese la. Konbien dimoun azordi, kan imam li pe koz konsernan enn size ki li pe santi tou respetom dan so zarden mem, li santi li vize, imam la pa bon sa. Tou kalite komanter li pou fer lor sa kalite imam la. Imam inn koz konsernan gambling, sa bay la, li toulezour li dan gambling, alor imam la pa bon. Sa imam la mem, lot semenn li vini, li koz konsernan par exanp ladrog, alor li, li pa dan ladrog. Alhamdulillah, sa imam la top sa. Sa imam la, mashallah, zoli khoutba li'nn fer azordi. Ki fer? Zordi li pa'nn santi li vize. Me kan pou koz bann topik, bann size ki li pou santi li vize, bann pese ki koumadir li ladan, alor la li pou trouv ki imam la li pa bon. Alor konbien bann mizilman ena sa kalite mantalite la zordi? Pa lakoz koumadir li pe fer enn pese, alor imam la si li bizin pa koz sa pese la. Alor sa dimoun la koumadir pou li, koz bann pese ki koumadir li pa fer, koz pese ki entel fer, koz pese lerwa, koz pese lotorite, koz pese entel, me napa koz so pese, sinon koumadir li pou santi li vize, alor lerla to pa pou vinn bon. Alor koz bann size koumadir bon zanfan, ki tou bann dimoun zot dakor avek sa, ed bann pov, lavi konzigal, oubien fer salam, san ki koumadir nou pe souzestim sa bann size la, oubien koz bann size ki ena lemosion ladan, nou bann frer dan Palestinn, bizin ed nou bann frer dan difikilte, et cetera. Sa tou dimoun pou kontan. Ziska mem ena sertin bann masjid, bann frer e bann ser, avan ki enn imam li mont lor minbar, fini dir li, to kone, tel size pa koze, tel size pa koze, ki fer? Parski bann manb direksion la, zot mem zot dan sa pese la, oubien zot fami dan sa bann pese la. Par exanp, enn manb direksion li fime li, imam, pa koz konsernan sigaret, hein, bel problem pou gagne. Oubien manb masjid la, so fami dan tel pese, so madam, so bann zanfan, zot abiy zot indesaman, imam pa gagn drwa vinn koz konsernan hijab, jilbab lor minbar. Sinon bel problem lor li. Alor bann frer, bann ser, koumsa mem, ena, pa vinn koz shirk, pa vinn koz bid'a dan so masjid, parski sa li pou fer so bann mousalli diminie. Sa li pou fer bann mousalli kit sa masjid la ale. Alor bann dimoun pou aret frekant so masjid. E ki shirk, bid'a, kan nou get sa kantite avertisman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba e bann oulama ki lor sunna, zot inn averti kont sa. Kouma eski enn dimoun azordi li kapav dir pa koz kont shirk, pa koz kont bid'a? Alor koumadir bizin met enn papie, oubien bann frer, zot kone, sakenn li ekrir ki pese li fer, me imam la li pa pou vinn koz sa, me finalman ki pou koze? Okontrer, nou bizin kontan. Kan nou pe gagn enn rapel, nou ti dan enn sertenn pese, nou ti pe fer enn sertenn erer, inn rapel nou, nou fer zefor, nou aksepte, nou arete avek sa bann pese la. E enn kiksoz, bann frer, bann ser, kan enn dimoun konsey nou, sa pa ve dir ki sa dimoun la li ena enn lennmite kont nou, sa pa ve dir ki sa dimoun la li pe zalou nou. Okontrer, nou bizin kontan ki sa frer la, li pe kontan lebien pou nou, li pe konsey nou pou ki nou arete avek sa pese la, li pe konsey nou pou nou arete gagn pese lor nou balans. Sinon, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou dir, kan to trouv enn lemal, napa al konsey sa dimoun la pou sa lemal ki li pe fer la, parski ki fer, sinon sa ti pou montre ki to ena zalouzi dan to leker. Sa ti pou montre ki to ena laenn dan to leker, lennmite dan to leker pou to frer. Me se pa sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne. Kouma nou ena pran konbien bann lexanp la. E koumsa mem, Omar ibn Khattab, li mansione ki li dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn pitie lor kikenn ki montre mwa mo bann fot. Omar radiallahu anhu, ki kalite stati li ena dan sa din la? Malgre sa, li ti kontan kan kikenn pe montre li so bann erer. E seki pli grav ankor, kan ou konsey sertin bann frer, sertin bann ser, li vinn zistifie so erer. Li vinn zistifie so erer, koumadir sa erer la, sa pese la, li nepli pese aster. Tou dimoun pa gagn drwa fer sa, li, li gagn drwa fer li. Oubien, seki pli grav ankor, bann frer, kan ou pe konsey li konsernan so erer, e, vey to zafer la, to vinn tro imam aster twa. Alor sa, se enn parol ki boukou bann dimoun zot dir sa. Tann Ibn Mas'ud radiallahu anhu ki li dir, li dir sertennman, parmi bann pli gran pese, parmi bann pli gran pese, setadir se pa enn sinp pese, se ki enn dimoun, li dir a so frer, per Allah. Ki vedir per Allah? Gagn taqwa Allah. Arete avek dezobeisans, arete avek sa pese la, arete fer Allah ankoler. Kan nou dir sa dimoun la koumsa, alor Ibn Mas'ud, li dir, sa dimoun la, li reponn, vey to zafer. Vey to zafer. Alayka bi nafsik, anta ta'muruni, eski twa ki pou vinn ordonn mwa? Alor, se sa parol ki nou tande dan nou ti pei. Kan ou konsey enn frer, ou konsey enn ser, vey to zafer, to tro imam twa, to tro relizie twa, to tro serye twa, to tro koumsa twa. Alor, bann frer, bann ser, get ki kalite grav, li grav. E koumsa mem, ena li pou dir, be, al get to fami entel, al get to frer entel, al get to kouzin entel, li mem li pe fer tel pese. Eski li enn kondision sa, ki fodre dan mo fami, personn pa pe fer sa pese la, lerla mo pou kapav al anpes bann lezot fer sa pese la? Zame. Parski bann profet, ena bann profet, Nouh alayhis salam, alor, so garson, li ti dan shirk. Me sa pa ve dir ki li bizin aret anpes dimoun komet shirk. Koumsa, ena bann lezot lexanp ankor. Sa, li pa enn kondision, sa, ki fodre, koumadir, dan mo fami, zot tou inn arete avek sa pese la, lerla mo pou gagn drwa al konsey bann lezot. Alor, bann frer, bann ser, sa se enn ti konsey ki ena dimoun, zot banaliz pese. Oubien zot panse toultan, kan nou pe koriz enn pese, nou pe koriz enn erer, nou bizin dous avek enn dimoun. Parfwa nou bizin dir. E sa dirte la, ena sazes ladan, ena dibien pou nou ladan, e nou bizin aksepte kan enn frer li pe koriz nou pese, li pe koriz nou erer, ena dibien pou noumem ladan, dan dunya e dan axira. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou nou res lwin de bann pese, li ed nou pou nou azir dan pli meyer fason pou koriz nou bann pese mem, oubien erer de nou bann frer, nou bann ser, nou fami, nou pros, oubien nou bann kamarad. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou kouraz pou li aksepte, pou ki nou aksepte nou bann pese, nou aksepte nou bann erer. Kan kikenn pe montre nou nou bann pese, nou bann erer, e li ed nou pou nou arete, nou koriz nou bann erer, nou arete avek nou bann pese. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou nou bann pese, e li rezerv pli meyer plas pou nou dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.